アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。5月1日のダイジェストです。1日の午前中はルーティンとタロットリーディング、午後はブログと動画編集と英訳、夜はルーティンとテレビと英訳、タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性の赤色の才能がストレッチ、筋トレ、目の運動とユウトレさんとマリネスさんで踊りました。黄色が動画編集とブログを書きました。風属性の黄緑色の才能が拡散 Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバー、ブロガーでシェアをしています。緑色の才能がガーデニングをしました。青色が暗記暗唱と、日記の英訳をしました。水属性の紫色の才能がタロットカードと、しいたけさんと石井ゆかりさんの占いを読みました。あとシュガーさんの占いも読みましたね。それから、植物と風と水のある暮らしさんの動画も見ました。ピンク色がフェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしなみを整えて誰かを褒め感謝を捧げました。自分を愛して褒めました。薄橙色の才能が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓までできています。土属性の黄土色の才能が両学長さんのライブと動画も見ましたね。両方ですね。はい。茶色が朝寝とテレビと漫画です。灰色が読書ですね。陰陽の白色の才能が掃除、換気、浄化、のり東京、六方杯、ポジティブワードの音読、あとお祈りと薬師寺観法さんで、掃除機をかけてスマデラさんで読経をしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、日記の英訳をして、風属性青色の知識の才能を育てました。タロットリーディングをして水属性紫色の直感力の才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおし文、イラストはお基礎、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない。自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの今日まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで、こちらの方も、Google 翻訳を頼りながら英訳をしたのを読みます。間違っている文法や発音があったら申し訳ありません。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. FGM AI'sM 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water. 4 elements.
The 15 colors can be combined to create endless talents. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail. So please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of my first morning routine and tarot reading. Afternoon blogging, video editing, English translation. Night routine and TV at night, English translation. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element, red, stretching, muscle training, eye exercise, Yuwtore and Mariness. Yellow talent action, video editing and blog. Wind element, yellow-green talent, spread, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. Green talent, gardening. Blue talent, memorization, recitation. English translation of diary. So water element, purple talent action, tarot card reading, Shiitake's fortune telling, Yukari Ishii daily fortune telling, Sugar Sun's fortune telling. Living with plants, wind and water, the video I watched. Pink talent action, face mask, oral care, waking up, getting groomed, praised someone, loved and praised myself. Light orange talent action, cooking, washing dishes, laundry, organizing, bathing, take medicine, taking supplements, tidying up before bed. So earth element, yellow ochre talent action, new president video I watch. So brown talent action, morning sleep, TV, comics. Gray talent action, reading a book. Yin and yang. White talent action, cleaning, ventilation, purification. Norito, sutra, lopohai,
reading positive word aloud prior. What kind of talent did you intensively raise today? Blue talent action. I translated my diary into English and nurtured my talent for knowledge of the wind element blue. I have developed a talent for water element purple intuition, so tarot reading. That's all for the report, video channel registration and high rating. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-off game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happy. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。